Mi gwala annect-nni n lɣaci, Sidna Ɛisa yuli ɣer wedrar iqqim. Inelmaden-is qerrben ɣur-s, dɣa ibda isselmad-iten. D iseɛdiyen wid itteddun s nneyya, axaṭer tagelda n igenwan d agla-nsen. D iseɛdiyen wid ittrun, axaṭer ad ttwaṣebbren. D iseɛdiyen wid ḥninen, axaṭer ad weṛten tamurt i sen-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid illuẓen, ifuden lḥeqq, axaṭer ad ṛwun. D iseɛdiyen wid yesɛan ṛṛeḥma deg wulawen-nsen, axaṭer ad iḥunn fell-asen Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid iwumi yeṣfa wul, axaṭer ad walin Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid i d-isrusun talwit, ad ttusemmin d arraw n Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid ittuqehren ɣef lḥeqq, axaṭer ddewla igenwan d ayla-nsen. D iseɛdiyen ara tilim mi ara ken-reggmen, mi ara tettwaqehrem, mi ara xedmen deg-wen lbaṭel ɣef ddemma-w. Ferḥet, ilit di lferḥ, axaṭer rrezq-nwen d ameqqran deg yigenwan. Akka i ttwaqehren lanbeyya i ken-d-izwaren.